Hello, ripengrang. Pirsatai, ia angni chonbegipa channel-ko nisogipa sakantikon anga mitelbejok. Current dongja, light-chisa na·simangna ka·taengjok, rongtalja indiba na·simango kema bi·atchenga. Ne? Uni gimin na·simangna uiatani subject-de, ia L.O. Sangma. Capital-de anga chu·gimik aganatchenga. L.O. double E Sangma. Ne? Ia mama doba na git ring·atengbo da Numil Pantiniko nenani gimin dabiani giminsa anga ring·atna a·bachenga ne. Uni gimin namoba namjaoba, na·simangna knatobegipa ong·jaoba, kema ka·pachina pilak nisokgipakon mitela, ne? Hai ching da·o, betbet damgija gitko a·bachengna. Ringko chu·bate tude, chibimako batude. On·na nanggen na·a birikode. Sakgipinni segipaming jarikpaode. Gipinrangni mitakako mantelgenne. Rikki chadi gaduna bejok, dal·a cheksi binajok. Sakgipinni segipaming poto ka·ode, chikade ia mitelnajok. Sakgipinni segipaming poto ka·ode, chikade ia mitelnajok. Andalaha a·gilsakanina niksokpiljaha. Dukni rasong pibripaha angni gisiko chanchinan manpiljaha. Rikki chadi gaduna bejok, dal·a cheksi bignok. Sakgipinni segipaming poto ka·ode, chikade ia mitelnajok. Sakgipinni segipaming poto ka·ode, chikade ia mitelnajok. Sia saksa kimakode nika segri gita. Dia saksa man·akode angni gisikba nika degri gita. Sia saksa kimakode nika segri gita. Dia saksa man·akode angni gisikba nika degri gita. Rikki chadi gaduna bejok, dal·a cheksi bignok. Sakgipinni me·asaming poto ka·ode, chikade ia mitelnajok. Sakgipinni segipaming poto ka·ode, chikade ia mitelnajok. Mitelbejok na·simangni chakchike nisoanina, angni ring·atgiparang gitrang knatobegipa ong·jaoba kema ka·pachina, da·alo git dabigipakoba anga mitelbejok, ne? Hai, an·ching changgipin nogrongtaina.